Biasa melok demo, Kak. Kamu bae demo. Satu kata. Lama kali. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.